Parittaṃ yaṃ panantassa nisinnaṭṭhānaduvanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ panantassa nisinnaṭṭhānaduvanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ panantassa nisinnaṭṭhānaduvanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ khaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ khaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena saccena sotthi te hotu. Sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ panantassa nisinnatthānadovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā tena saccena sotthi te hotu. Sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ panantassa nisinnatthānadovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā tena saccena sotthi te hotu. Sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ panantassa nisinnatthānadovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu. Sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu. Sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ Sataṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ sotthinā-gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ sotthinā-gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthānadovanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthānadovanaṃ, udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna duvanaṃ. Udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna duvanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna duvanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ sotthi nāgabha vuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthāna dhovanaṃ udakampi vināsesi sabbameva parissayaṃ sotthi nāgabha vuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi. Sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti.